Good morning. Good morning, nga naimbag nga agsapa tayo manan kakabsat, mabalin tayo nga itag dagiti kapamilya tayo, kaaruba, tapno iti kastangay kat agmay sa tayo nga ma-encourage, manipod ka dagiti sasaw iti apo. Salamat ka dagiti taga-church, kalkalpas iti prayer, kalkalpas ti devotion, iti whole church. Kat adda tayo manan iti dito nga wordcasting. Happy morning mat manangkora. Happy morning, good morning kada tayo amin. Tayo manan padayawan ti Apo, mabaan iti antay panagdengeg ti sao ni Apo Dios. Sagyaman tayo ta libre iti sao iti Apo. Ken nawaya tayo nga mangaramid ijay kayat tayo a panagdaydayo kararag tayo man manakabalin nga Dios amami nga nailangitan anian nga nagimbag ka iti panang bantay mo kada kami iti napalabas nga rabii Apo idaydayaw dakata adadtoy nga si kakaradkad kami manen nga nagkikinita oray pay Apo iti dito nga live Apo mamati kami nga awan ti boundary Apo Dios nga iti tunggal kastoy nga usaron mi nga pamayan to have fellowship one another Apo adaw Dios nga maayo kakadi Apo maraydayaw ka nga Dios agyaman kami iti ayat mo agyaman kami kadigiti sasaom Apo continue to empower each one tapno iti kasta umay man dagiti gundaway nga may ti panagkapoy nga dagitoy da nga kami dengdenggen nga naimula iti puspuso mi agserbida nga pamakirod mi iti tiyempo iti rigat maraydayaw kaitantan ukda ka Apo Lord na indaklan ka salamat ti proteksyon mo Apo iti panangidanon mo kada kami iti detoy nga agsapa dakkel nga banag nga mangiparangarang nga matalek ka daydayaw da ka o Dios iturong mi nga rod ti panagyaman kin ka gapo itinagan na sus nga pumi amen and amen so gyaman tayo iti detoy nga gundaway idi kalman kakabsat ket na-share ko kanyayo de Daniel chapter 2 iti detoy met nga gundaway kayat ko nga i-share de Daniel chapter 3 dito iti journal ko ngay iti previous nga agsapa kan idi kalman this is my journal chapter 3
Kat permila unay nga insang sangitak iti mensahe nga na-receive ko gaputa. Oh my God, talaga nga pudno awan ti paltos nga saon ni Apo Dios. Nya so nga diay ket ko nga basaan kada tayo Daniel chapter 3 verse 19 to 25 basaak iti Ilocano. Kastoy iti kunana. Limabaga ti rupa ni Nebukadnesar gapu iti napalalo apong tutna kada Sidrak, Mesak ken Abednego. Imbilin na ang marubruban ti orno iti mamimpito a kapudot iti sigud apudot na. Binili na met dagiti kapigsaan a soldado na arup putenda dagiti tallo a lalaki sada itapwak ida iti gumilgil ayab nga apoy nga orno. Nirepet da nga rod ida asi kakawas bado kagay kalugong kan amin nga adda iti bagida ket impurwak da ida iti gumilgil ayab nga orno. Gapo iti bilin ti ari kasta unay ti pudot ti orno ket natay iti gilayab ti apoy dagiti nangitapwak kada Sidrak, Mesak ken Abednego. Kabayatan na natnag dagitoy atalo iti gumilgil ayab nga apoy sirreput da pailaeng pagamuan uray la napalagto ni Nebukadnesar gapo iti sigdaaw na sinaludsod na kadagiti opisyalis na saan aya atalo a lalaki nireput tayo nga intapwak iti gumilgil ayab nga orno wen o natanok nga ari insungbat da. Apay nga rod nga upat a lalaki ti makita ang magmagna iti apoy. Sinaludsod ti ari saan da anareput ken saan damot maan ano ket kalanglanga ti maysang anghel ti maikaupat madaydayaw ti apo. Ket daytoy man iti kinabilak daytoy iti daytoy kitaan ta daytoy apoy the fire anya iti isimbolo na daytoy nga apoy ijay time daytoy tiyempo da Shadrach, Mesak ken Abednego kas amo tayo kas nabasa tayo nga idi nga imbili ni Nebukadnesar nga amin nga da iti syudad ti Babilonia masapul nga agrukbab da ijay statue ijay ribulto nga inaramid ni Nebukadnesar kadakkelan nga ribulto masapol nga no aguni iti trumpeta agrukbab dagitoy da nga tattao. And here comes the Shadrach, Mesak ken Abednego nga amukngahan nga barbaro daytoy pinutputan da day pamati da uray no isu iti katayan da basta sa andang agrukbab ijay statue ijay didyuson di pinatakder ni Nebukadnesar. So daytoy ti in paminsan da nga dinesisyonan ijay personal nga biag da according ijay ni the imagination ko talaga nga uray no anya ti mangyari de jingay base ijay scripture uray no anya iti mangyari kanyata uray no isu ti ikatay tayo basta saan tayo maagrukbab ijay didyuson. Kunan dagitoy da nga talo, this is their decision not to bow down ditoy nga bulto, ditoy nga ribulto, didyuson. So pagamamuan di ba na itapwak da nga kasta and then mabalin nga iji panunot da this is my dijingay panang analyze ko mabalin nga iji panunot da kat last time ta dayto yun last day ta dayto yun kun kunada nya dayto yun talaga nga inpakita damot awin no in surrender nga talaga DJ iso amin da whatever happens importante saan tayo nga agrukbab ket idi nga maipurwak da maitapwak da ijay o nakapudpudot nga apoy ket ijay da nga nakita ni Nebukadnesar kunana napalagto ti number one nga nakilaat ket ni Nebukadnesar gaputa apaman nga naitapwak dagiti da nga talo nakigtot ni Nebukadnesar gaputa apay nga ada iti nakita na nga naidumduma. So nga
daytoy apoy mabaiji biyang da Shadrach, Meshach ken Abednego ti iparparang na daytoy kat isimsimbolo na iti pannakapadas iti pammati. So isimsimbolo na iti pannakapadas iti pammati. Datayo kas namati kini Apo Dios saan tayo man nga maitapwak iti apoy nga mabalin nga dayjay kapadasam tatta day sangsangon tatta nga problema niya man dayta nga problema mabalin nga isu ti lasatom nga kasla nga apoy nya ije sitwasyon da Shadrach, Meshach ken Abednego ket dayjay nakatestingan iti pammati da nya isu nga wow ko nakat agasem dayjay jay faith da Shadrach, Meshach ken Abednego isu iti dakkel nga pinadayawan ni Apo Dios isu nga ti padayawan ni Apo dahil pamati tayo madaydayaw ti Dios jay kinapudno tayo kinkuana padayawan ni Apo Dios jay kinapudno tayo kini Apo iti tiyempo iti nariribok a panagbiag iti teng nga iti rigat kumusta tayo iti sangwanan ti Apo ket dayjay panang iturod tayo ino dayjay ni panang ipapati tayo padayawan ni Apo anyaman nga lasatom iti biag padayawan ni Apo Dios dayjay desisyon mo nga talaga nga ipatalged mo nga agserbi kini Apo da Shadrach, Meshach ken Abednego pinutputan da dayjay pammati da pinadayawan ni Apo Dios jay pammati da so testing trial of faith napadas jay pammatin da Shadrach, Meshach ken Abednego ditoy agyaman tayo amin dagiti mamati kini Apo mapadas ti pammati dano talaga met laeng so nga makitam ti napudno Kristiyano iti teng nga iti rigat makitam iti pudno nga follower ni Apo Jesus iti tiyempo iti kapadasan ya ure nagsinumbangir nga kapadasan left and right back in front nga padas nga dumteng iti biag makitam ti kinapudno na makitam mo ti ubing iti pammati na pailaeng so siyempre ada ti level iti naduma-duma ti level iti panagpamati tayo kakabsat ada ubing ada ti medyo ada ti mature ada ti mature yeah, so daytang klase iti pamati kailangan nga kalayaton tayo kailangan nga DJ ladder of success iti panagserbi so daytoy ije chapter 16 to 18 talaga nga basaan tayo kadi daytoy talaga nga ije English kuna na our God whom we serve is able to deliver us mabalin nga ije panunot na Shadrach, Meshach ken Abednego i-deliver na tayo ti Dios nga ije nga panunot nga ureno maitapwak tadita mabalin nga subsuban ni Apo Dios dayjay apoy urkas jay tao mo nabasa nga kuangem dayjay faith da Shadrach, Meshach ken Abednego nga saan na tayo nga baybayan ni Apo Dios uray no matay da agbiag da daytoy kakabsat kuna nakat the Lord God ni Apo Dios nga pagserserbian tayo i-deliver na da tayo kunana but even if no uray no saan na tayo nga ilapsot ditoy we will serve agserbi tayo latakin ko na uray no aniya dagiti mapasamak matay tayo man ni Apo Dios latati nangiserbian tayo iti biag tayo so ganun yung mga klase ng pananampalataya klase iti pamati nga sapsapulon ni Apo nya so nga no makita tayo to ni Shadrach, Meshach ken Abednego ijay langit ka tayo palakpakan tayo talaga nga tibiyag mo nagbalin nga encouragement kada kami mabalin nga kunkunaan tayo to no makita tayo isuda siyempre sigurado dayta yes, so nga dayjay panakatesting iti pamati iti apoy isimbolo na mot dayjay world's persecution against God's people daytoy kapadasan no dayjay apoy nga na experience da Shadrach, Meshach ken Abednego ijay biag tayo tatakat mabalin nga mapadas dayjay pamati tayo ijay dagiti tataw iti aglawlaw tayo daytoy lubong ya nga against God's people kunana adda dagiti tattao nga kagura da dagiti Kristiyano wenno uyawon da dagiti Kristiyano ket who we are kumusta tayo kas namati kini Apo no adda ti mang uyaw iti panagserbim maukos ka ba ya siyempre no mature iti pamati tayo gapu tapinati tayo ni Apo maturity will help us nga agbalin nga firm na sumurot iti Apo nya pa iti iparangarang na daytoy nga apoy ipakita natin presensya ni Apo. The fire represents the presence of God. Sometimes, many times, kung nakuma ijay Book of Acts, yeah, chapter 2, ijay nga mas mabasa tayo, ijay
panang experience dagiti believer, panang kita da kuna nakatayo, nakita da dagiti kasla dildilang apoy kuna na nga isu iti nang consume kadakwada, isu ti nang pabilag kadakwada, isu nga God's presence is in the fire. Ti presensya ni Apo adda kada tayo iti teng nga tirigat iti panagbiag tayo. I share this kadagiti women idi rabii. Ni Apo Dios kasla feeling tayo no minsan nga ada tayo iti katingan katengaan iti rigat. Kaslang ada yun ni Apo Diyos kada tayo. Feeling tayo, nabaybayan tayo. Rik na tayo, dakay, sika lang ti mangrikrik na dito'y. Sika lang ti mafubsubok ti pamati na. But, rik naan tayo nga, marik na tayo kumati presensya ni Apo. The presence of God is in the fire. In the fire, symbolizes dagiti kapadasan nga sangun tayo iti panagbiag. Simbolo na mo ti presensya ni Apo. The fire of God. Iso nga, kunak na yung Apo, tanakarik na akmo tiya, tikas jay nga de, umahin de chimpo nga, ayaw, apay nga Apo, pastor kami mo't, araramidon mi mo't jay pasat mikin ka, ayatan mi mo't ti panagministro, apay nga kastoy, medyo umay mo't aday panagsaludsod, ha nga dakas ti agsaludsod kini Apo, tapnosong bata na, and then here comes the answer. Dito'y Book of Daniel niya nga ni Apo adda iti tenga itirigat tayo. Adda di presensya na ijay tiyempo nga agrigrigat tayo. In bad times, in good times, adda ni Apo nga tumulong kada tayo. So nga ma-encourage tayo ti dito yung agsapa kakabsat. Anyaman kadagson, anyaman karigat iti kasasaad mo tatang agdama. Mariknam ko mati presensya ni Apo. Dahil tati kararag, Lord, kuna, Apo, ipariknam ti presensya. Podcast jaya, amo yun to agkararag ka nga, iso nga imintin tayo kadiya ti devotion tayo. Uray no, dito ti challenge kada tayo, no agsasamosam iti trials nga may tibiyag tayo. Kaslatay pa nga han nga makakararag, agpaiso na ito eh. Han tayo nga amo nga mangirugi, iji panagkararag. So nga kuna ni Don Moen, iji kantana, even in my darkest hour, even in my darkest hour, through the sorrow in the pain, I will sing. Kaslamay nga, the portion nga kanta na nga, hanak nga makapagkararag, I cannot pray. Katkas jay, jak amo ano napadasan yun, siyak honestly, napadasak di ay. De marik namon ngayon, ayo, kaslaan nga naggabson ti amin, hamong amo nga mangirugi, nga agkararag, nga magyaman tayo ya. Idahidayaw tayo lata ni Apo. Lord, piliton tayo. Encourage tayo. Tibagi tayo nga. Lord, Apo, ayan mo. Apo, kahit ko nga marik natin presensyam ni Apo, immediately, iparik na dayta. No napudno da jay, puso tayo nga agtariga, guys. So, agyaman tayo. The life of Shadrach, Meshach, and Abednego, idi adada, idi tunga iti Apoy. Adati presensya ni Apo. Diyos, itay, isu iti ng protektar kadakwada. God's presence is our protection. The presensya ni Apo, isu ti protection tayo. Maredayaw tinagan ti Diyos. Ije 24 to 25. O basaok ko na pagamuan, uray ala nalaglag to ni Nebukadnesar, gapu iti siddaaw na. Sinaludsod na kadagiti opisyalis na saan aya at talo alalaki tinirapot tayo nga intapwak iti gumilgil ayab nga orno wan o natanok nga ari insungbat na nakita mabalin nga ni Nebukadnesar kot sino nga tadajay maikaupat sino nga tadajay ije na nga naamiris nga talaga nga pudno de Dios nga pagserserbian de Shadrach, Meshach, and Abednego. Kat anete outcome na de jay nya dagiti papanguluan dagiti ni Nebukadnesar pinadayawan na o nagrukbag punan ayo Shadrach, Meshach, and Abednego pudno ti Dios yo. Dapat dagiti tatao, dagiti opisyalis nga nakakita nga ay talaga nakita na de jay nakaskas daw nga inaramid ni Apo. So nga maipalagip kada tayo kas namati kini Apo. Haan tayo nga agbutengen awan iti hantay nga agbuteng no umay dagiti dadakkel nga kapadasan iti panagbiag. Next week hanyo nga mission dito nga time ang kay nga absent ito nga time. Ta makangeg tayo iti naidumdumaw no dejay inaramid iti Apo iti maysa nga kabsat tayo nya. So I encourage you hanyo nga liwayan dejay agsapa. You will be encouraged maredayo ti Apo. So diay kuna nakot
verse 25, apay nga rod nga upat alalaki ti makitak amagmag na iti apoy. Na witnessan uray dagiti namati nga mangbuybuya iti panagbiag tayo na mawit-witnessan da nga ayo grabe mo't dagiti nga uray no kasdi ti kasasada kat pursigido dalatang agserbi kini Apo agbalin nga influence siya de jay biag tayo nya iti tenga iti challenge iti panagbiag tayo makita dagiti unbeliever nga ngayon naman minsan ko kayat nga apan pagpagnahan ni Pastor Jan di takalsada. No na dumaga puta. Ano yati sa lunsod niya. Apay di ay kunak manu. Adati nag-message kanyak. Ada nag-PM kanyak. Pastora kunak manu ti pastor tat haan nga magna iti kasta. Haan nga agsakit. Kasjay. Kunak manu ti pastor tat haan nga agsakit. Kasjay. So no na dumakat aware ak nga dito latan church nga magmag na katulad duman no ipan po isuno ije taon magna ije kalsada kitaon ti tattaw kunak Lord pastor daytoy inkas kasabana ti saom kat ipakita man kadia nga sikat ti Dios nga han nga nagbalbaliw ngam numan pay kaadwan na dadagiti may baga ayo talaga mo napapati kas jay. So nasaya at no kas jay no madadagiti tattaong Allah apay nga adi agasan Apo Diyos ket pastor kas jay. So in the midst of troubles anyaman ti kasasaad tayo adda dagiti mangbuybuya iti biag tayo. God allowed these things to happen nga uray no kas jay ipakita tayo nga ipapati tayo iti agserbi. Tati Dios nga nang ayab kada tayo saan nga manang baybayan. Ana nga binaybayan da Shadrach, Meshach ken Abednego. Dagi jeda nga tattao, dagi soldado, dagi jeda papanguluan, dagi ti tattao ni Nebukadnezar na witnessan da adda ni Apo iti tenga iti apoy. Adda ni Apo iti tenga iti rigat nga dumteng iti panagbiag tayo. Madaydayaw ti Dios. The fire became the place of God's presence nya. So diay ti may sapay ti bunga na dayto ay ti ipakita na dayto fire represents tataa nga panawon irepresentar na dagiti panubok nga dumteng iti biag tayo ngaykat isumot daytoy iti platform ni Apo Dios nga pangipakitaan na iti dayag na kada tayo nya platform ni Apo Dios daytoy nya so nga agyaman tayo iti verse Daniel chapter 3 verse 28 hangko nga na alada jay ko ang basaan yung to dita nga ni Nebukadnezar nga nang ekspektar nga daytoy nga servant ni Apo ket matay da ngam daytoy nakita ni Nebukadnezar ti dayag ti Dios nakita ni Nebukadnezar ti panakabalin iti Apo in our lives as a believer kas namati kini Apo ta no kitaan tayo apay nga datayo nga believers kas lang nga datayo ti nakaadado ti kapadasan na nakaadado ti rigat na ngem daytoy nga banag ngket isumot ipalubos ni Apo ipalubos ni Apo platform na nga mangipakita nga saan na nga baybayan dagiti anak na nya idi last June so nga prepare kami ijay concert ijay Kapangan concert crusade ijay Kapangan ngayket early in the morning ada kami ijay church kaduak dagiti kakadwa ditoy church nga agkarkararag 5:30 to 6 AM agkarkararag kami nga kasta ni Pastor Jan binmangon gayam ket binmangon mo di anak na apa na sinukatan ta na nabasbasama nun di bed na sinukatan na nga kasta ket di kwartana nga 200 pesos ket isu ti gaman na kasje den no adati maipaegem nga kwarta isu iti ayamo na nakasanggir ijay ruangan ket gawaton di may katoy papat agsukat ka kuna di anak na ket umupay no ni kastana na outbalance dito enti ruangan mi usto nga dito ibaba ka binakuda ngay ta sabali nga luti binakuda naka-open hanpay nga nalpas nga naaladan da je batong ti ruangan mi ta de ruangan mi kabiti dayta nga na unog basit so na outbalance ni Pastor Jan idi ikats da je anak na nga kasta natenag da nga dua natenag nabati de anak na ije ayan ti puon ti saba isuna nagtulid nga na nakikitan de anak na nga de ulo ni Pastor Jan ti na inmuna nga na itunag ije baba 6 to 7 feet di ay kaadayo na ket
madandanagan kami. Kat agsapat di, agpo-prepare kami nga mapan, agpo-prepare kami iti, DJ nga taadagaw ti concert crusade iti kapangan. Kung nakadagi anak ko, tani laboratory tata, sige mga mo kayo pa ni Papay, no kailangan ngayon kayo ipasitiskan, ipanyon. Isabot ti apo ti kasapulan, so ganun. In panda kasta ti malam, ngay kat sinitiskan da, what we expect is, hala baka ko kasi multiple brain stroke na. Idi rumor de resultati sitiskan na clear, madaydayaw ni Apo Diyos. So uray kadagi da nga babasit nga pasamak ngay kat adda ni Apo. So in the middle of our trials, struggles tayo iti biyag, rigat tayo iti panagbiag, adda ni Apo ijay. Uray pa ni Manong Dani Bulayo, ni Manong Dani Bulayo na aksidente di last week. Natunag na jay pick up nga i-drive na. Natunag iso na, nabati iso na dito nga, ngay kat kunana idi nga makapuot, tinanawan na pa lang na jay pick up na nga matultulid. So, iso na pa itikin malayat, ijay kalsada tapno pa, and then tinulungan. So, napan Diyos na ospital iso na CT scan, na check up iso na, mayat. So, kitaan tayo kadi, uray na gijeda nga pamayan nga rigat, instant nga tragedies in life, God is there. No agkamang tayo kinkwana. Katadji kat every morning, so nga daytoy iti kamayat na nga di panagkarkarag. In the morning, agkararag tayo, kumitay iti biyag tayo kini Apo. So nga, through the fire, iti apoy, nga isimbolo na iti kapadasan iti panagbiag tayo, amin nga panubok nga dumteng iti biag tayo, ipakitan mo't ni Apo ti presensya na makiad-adda kada tayo. Madaydayaw ti Dios, so nga agyaman tayo iti dayto nga bigat. I hope nga nang tud ti encouragement yan adda dagiti nakarelate nya. Thank you Manang Aurelia for sharing nya dayti adda iti makarelate dito gaputa dagitoy kakadwak iji inside the family da adamot dagiti masasakit, agaw awir da nga kasta ikat amoyo ti agaw awir ti masakit. Haan nga kwa talaga nga matest iti patience tayo, matesting iti kinaanos tayo. Kasla nga apoy, kasla nga hantay maawatan da duma, but God's presence is always there. Ti ayat lata iti Apo iti nangingibabaw. Tapno ayaton tayo dagiti awiren tayo. Ayaton tayo dagiti pasyente tayo. Yan, no daduma maong tanda kastoy. Daduma untak ni pastor yan tuno kamanon nga ay ayuak. Gaputa ada di ayat ni Apo nga isu iti nangingibabaw ije biag tayo. God's presence is always tuno adda tayo iti katengaan iti rigat adda isuna nga tumulong. No ni-rescue na da Shadrach, Meshach, and Abednego in the midst of the fire. Iti tenga iti apoy. Saan nga nagbalbaliw ni Apo Diyos? Kabaila na mo't uray nuan nga apoy nga aktual nga apoy iti kaipisukan tayo ngam dagiti rigrigat nga dumteng iti biag tayo. Hala, let us give God the glory. Agyaman tayo iti dayto nga gundaway kakabsat ta. Iti kaanuman dinatay nga binaybayan ni Apo. So nga, adada di kanta nga po na dinakpay, binayan. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Ikabsat aga kay sa tayo nga mangpadayaw kini Apo, mangyibkas ti panagyaman tayo kinkwana, agsipod ta pudnot ti kuna iti Apo nga makiaddaak kada kayo saan po da kayo nga baybayan. No agtalot tayo kinkwana. So nga, put our hope in God. Kuna ni David, apay sikang kararwak nga aglaladot ka, kunana. So nga kunana, put your hope in God, mangnamnama ka kaditi ni Apo. Kunana, why so downcast? O my soul, put your hope in God, kuna ni David. So, thank you so much kakabsat, iti panagdengeg yo, kat ni Apo iti mang bendisyon kada kayo, kada tayo ang amin. Kantaan tayo man detay. Dinakbay, binayan, dinakpay, binayan ni Jesus, dinakpay, binayan, adamay sangamu sa dinuman papana ni Jesus.
dinakpay, binayan, o dinakpay, binayan, dinakpay, binayan, o ni Jesus, dinakpay, binayan, adamay sa ngamo, sa dinuman papana, o ni Jesus, dinakpay, binayan. Pudno dagiti sasaom Apo nga awan ti anak mo nga nagtalot kin ka nga binaybayam. Awan ti anak mo nga nagserbikin ka nga napapati nga tinnalikudam. Ngem kanayon Apo nga makiad-adda ka kadakwada. Uray pay no adu ti pagkurangan mi Apo Dios, saan mo da kami nga talikudan, ngem sursuruten na kami, mangararamid ka ti pamayan, tapno iti kasta maisubli dagiti anak mo kinka. Iti daytoy Apo nga agsapa salamat launay, iti biag da Shadrach, Meshach ni Abednego, uray pay iti panangkita ni Nebukadnezar nga pudno de Dios da Shadrach, Meshach, nakita na ti dayag mo, naimatangan na nga sikat ti Dios nga man nakabalin, nga saan nga mangbaybayan, kadagiti anak nang agtalutkin ka. Tulungan na kami amin to put our trust in you. Di talok mi apukin ka. Tulungan na kami tapno saan kami nga agdua-dua. Ngam ipampamay sami, Apo Dios, ipatalged mi Apo, natalged kami kin ka Apo. Kat ipnek mi Apo Dios, ti agserbikin ka. Daytoy biyag mi Apo, idaton mi kin ka nga kang kanayo. Daytoy biyag mi parakin ka Apo Dios. Isuko mi ti amin mikin ka o Dios. Umay man dagiti kapadasan, dagiti rigat Apo, iti daytoy nga biyag. Ta Apo, haan mo nga in promise iti biyag nga bed of roses, kadagiti amin nga agserbikin ka. Ngem ti inbilin mo Apo, ti kabilin-bilinam Apo Dios, ket Apo agtalinaed kami nga natibker nga napapati, anusan mi dagiti rigat nga dumteng iti panagbiag mi. Lord God, kararag ko Apo Dios, nga papigsahan na kami iti teng nga iti rigat, ited mo Apo Dios, dadjay kinaanos kada kami. Apo, kinapigsa, kinapingot, iti panagserbikin ka. Apo, maraydayaw kaagyaman kami, tababaan kadagiti kapadasan, mapataod Apo, iti pamati, marefine iti pamati mi, maasa iti panagtalok mikin ka. Maraydayaw ka nga Dios, maraydayaw ka. Kararag ko, dagiti nga kakabsat, Apo, nga dagiti uray pa, dagiti ada iti abroad, Apo Dios. Lord, tulungan mi dang ko mo dagiti struggles damot iti biag. Apo, tunggal may sa ada dagiti nagduduma nga sangsangon mi. Ngem sapay la kadi Apo Dios, ta uray anya nga kadagsen karigat nahan mi nga isukat iti panagtalot mi panagserbi mi ken ka. O God, maraydayaw kami. Maraydayaw ka Apo, maraydayaw ka. Sikat ti kirud mi, sikat ti pigsami. We thank you, kat kukwam Apo Dios iti amin nga dayaw, gloria kinti panagyaman, iti nagan iti Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen and amen. Yan. So, God bless everyone. Tuloy tayo.